Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой! «Масса санна вахари кхоллами» яха передача эфире. Тахан укх передаче дакъа лаца оаха вихав къона йоазонхо, ТӀоаршхой Микаила Адам. Адам, маьрша воагӀалва. Дерес. Дерикош. Адам, маьрша воагӀалва Дала. Адам, хьо къона зӀамсаг ва. Хьа кхоллам кхы иштта геттара чӀоагӀа эргабаьнна бовзаш беце а, хӀаьта хьа ханара болаш, хьа нийсархошта бовзаш, безаш тӀаийца ба. Мишта, мичахьара гучадаьнна начӀал дӀаволавалар хьо? Эггара хьалха, Марем, аз хьалхара кхоллам яздеча хана 9 шу, 10 шу даьнна вар со. ЗӀамига волча хана, е шоллагӀа, кхоалагӀа класс ва, дика дагадоагӀац сона. ТӀаккха зӀамига тетрадь яр са. Цу тетраде тӀа язъеш, уж байташ цӀагӀарчарна хеташ, даьна, нанна а хеташ, вежарашта хеташ, уж ца кхердаме, цар оамалаш ювцаш. Иштта цу тетраде дӀаязъеш байташ яр са уж. ТӀаккха из тетрадь дайра са, из тесса дитар аз, хӀаьта зӀамига волча хана кхоллаш мишта хул хьона, хьай харжа бола никъ, цо кхы теркам беш мишта хул хьа. ТӀаккха иштта тесса дита долаш, школе дӀахо деша, мел деша, иштта тӀехьара гургал тохача хана, хьехархошта хьара, дешархочо ший-ший хьехархочунна, эрсий литература хов из, физика учитель, хьехархо хов из, цу дешархочо байташ хеташ яр тӀаккха. Цхьа хьехархо вар тха виса, бусалба дин хьехаш вар тха из. ТӀаккха е эрсий меттала кора ца йоагӀаш, е гӀалгӀай меттала кора ца йоагӀаш, иштта вагӀаш, язъяр аз, кхо-биъ столбик бар мотт сона. Иштта язъяь, из язъяьча тӀехьагӀа соца деша багӀаш бола дешархоша чӀоагӀа хоза хийтта, тӀаккха из дӀаийцача чӀоагӀа хоза хийтар массанена. ТӀаккха цига са из хьалха хинна начӀал юха хьагучадаьннарг, сай цӀеца дӀадаьнна доацарг кхеттар аз. ТӀаккха дӀахо иштта вори деша вагӀаш, цхьацца шиш байт язъеш, иштта хьасамдаьлар аз из. Язъеш. ДӀаволавалар хьо иштта. Иштта дӀаволавеннав. Хьо ура зӀамига юххьанца зӀамагӀа волча хана яздаьр дайна доацаш, да, иштта юха хьаметтадайнад-кх са из. Ишкол яккха валлалца кхы язъяь хинна яц? Хинна яц, цу хана денз хинна яц. ТӀаккха дӀахо деша вагӀаш, кхо-диъ шу хьалха да-кх из, иштта сай болх болабаь, цхьан шера, эрсий меттала псевдоним волаш, йоазонхо оалар сайх. Иштта болх баьр аз. ХӀана аьлча, керда дӀаволалуш вола сага хала ма дий, наха еш йола Ӏоттар, тӀаккха хьона уллув гӀа даккха саг ца хилча хала ма хулий. Да. Иштта сай харжа никъ нийса харжа-харжа, иштта дӀахо фу хул хьажа, тӀаккха сай цӀагӀарчарна а дӀа ца хайташ, сай язъеш варг, иштта болх барг. Иштта болх моттиг яр-кх аз, тӀаккха из цу шера чӀоагӀа гӀо-новкъостал дар сона Татриньян Исропова. Цу байташца гӀо-новкъостал деш, мишта яздеш дикагӀа да, мишта яздеш, ца яздеш дикагӀа да, хӀана аьлча из ший дагаволалур хьо цунца? Дагаволалур со, дукхагӀа сай болх цунца дагаволалуш баьб аз. Иштта хьаметтаэтта, хӀанз иштта вот укх наькъа тӀа кхаьчав-кх со. Исропал, бакъдар аьлча, дукхача кегийча наха гӀо деш, новкъостал деш хьавоагӀаш ва, бакъдар аьлча, дукхаза хьаваьв из, Даьла раьза хилва Исропала. Из чӀоагӀа лоархӀаме да аьнна хет сона, хӀана аьлча шо мо дӀадолалуш бола кегий нах, мехкарий бале, оагӀув хьалаца, мишта да аьнна дагавала саг хилар. Керттера да-кх из. Шоана аттагӀа да из, цхьа Укх отт хьона гӀа даккха саг хилча, чӀоагӀа атта хул бала. ТӀаккха тхьовра аьларий Ӏа, цхьацца оттараш, цхьацца хӀама хул аьнна. Хьа хетарга цар уж-м новкъа дац, цар-м нийсву аьнна хет сона саг. ГӀалат хьа. Ну, мишта тхой хьона, Марем, сога хаьттача, къона сага хала да из. Из воккхагӀа мала хул, кхетам ма дой Ӏа из, кхетам ма дой Ӏа из, цар дувцар, даьс къамаьл дерг, хӀаьта сога хаьттача, из сайх, шера сай дӀа ца вовшаш, сай из баь никъ, сай хьаийца никъ нийса баь санна хет сона, сога хаьттача. Пайда баьннаб санна хет. Пайдане хинна санна, хӀана аьлча, чӀоагӀа илли еш, керттера хӀама да из, иштта ший хӀама вордаш, иштта дӀадихьар. Чам бар хьона ха, наха тӀемаш тӀа эца хьа кхоллам? Бакъ да-кх из, бакъ да-кх из. Хьай из тӀаийца хайначул тӀехьагӀа дӀа майра ваьнна, дӀахо дӀачӀоагӀбар Ӏа из? ДӀачӀоагӀбаь, сай мел дӀахайта, иштта, бакъдар аьлча, дукхагӀа гӀа доахараш дукхагӀа совбаьлар са цу хана, сайга дӀавайза, гӀа доахаш хоза, байташ хоза хеташ наха, иштта, наькъа тӀа кхаьчав-кх со. Адам, деша хьо вахавий, цу хана гӀалгӀай мотт хьехаш вола хьехархо, цунгара дукха хӀама доагӀий? ЗӀамига волча хана денз хӀанз тха даьхой, тха ноанахой хоза, дукхагӀа наьна меттаца къамаьл дувцаш ба тха. Цудухьа цугӀа, мишта оал цох, сона накъадаьнна санна хет сона из. Тха даь-нана 12 шу даьннача хана дӀакхелхар тха, тӀаккха цунца, Даьла раьза хилва. Из наьна мотт, цхьа къаьна шира дешаш, накъа ма доаллий хьона, йоах дӀахеттар иштта. Из накъа даьнна сона хет сона, тӀаккха тха хьехархо яр, тайпан цӀи дика дагайоагӀац сона, ИсмаӀал Аьсет яр тха хьехаш. Хьалхара классаш яр-кх из, йиъ класс. Къаьстта цо, математика хов из, эрсий литература хов из, мел из яле, хӀаьта а дукхагӀа наьна меттаца дувцар цо, ше мел дувцар дар тӀаккха. Цо дика цига юкъе дакъа лаьца сона хет, сона наьна мотт безабалийтара. ДӀахо пхелагӀча, ялхлагӀча класса, ворхӀлагӀча класса Тарин яха нана яр, Ахьмада йоӀ Роза. Цо чӀоагӀа къаьстта дакъа лаьцар. Иштта школе мероприятешка дакъа лоацаш, хоза цу гӀалгӀай меттаца са безам бий, совбаьккхаб цар сога хаьттача. Керттера цар цигара хьадувденна сона хет сона из. Даьла раьза хилва царна, хӀанз дӀахезача царна дика гӀоз хургья аьнна хет сона, шоаш дагабохара, хӀана аьлча чӀоагӀа лоархӀаме да хьехархочо ше виц ца валар, ше баь болх хьона, цох боккха пайда балар. Пайда балар. МалагӀа байташка а вена хӀанз вайга лургда? Даьла, Марем, хӀара йоазонхочо шийх эггара хьалха даьх-наьнах хет ма яхьан аьлча, вай керттера вахар ма дий из, дукхагӀа ма бола йоазонхоша, яздархоша да-нана дувцаш ма хулий. Даьх хета йиш яр аз, хӀана аьлча цхьа гӀалгӀай кица да-кх вай оалаш, дегтара цхьа зиз, да дӀаваьлча дегтара цхьа зиз дувш оал, нана дӀаяьлча дегтара ши зиз дувш аьле. ТӀаккха сога хаьттача, из да вай керттера, вай вахаре керттера вецаре, из цхьа зиз аьнна хьоабарг мишта дар вай из. Бакъда. Цудухьа сона дика, йоккха дика гӀоз я хӀанз Ӏа даьна хетаяй. Даьх хетаяй йиш яр. ХӀана аьлча укхаза аз хьабийха болаш ба дукха йоазонхошка, из хаттар ца луш аз дӀавахийтавац, из хаттар аз даллалехьа Ӏайха хьаяха Ӏа даьна язъяь. Из чӀоагӀа дика да, Даьла раьза хилва хьона, хӀана аьлча Ӏа яхаш дола из дола де кица нийса да, хьайийшал а вайна из. Хий ца хилча ватар дац, матар даха зиз. Да ца хилча вахар дац, хургбац эша низ. Бехкашта а эшаш да хоза цӀена фо, да ца хилча хала да венна дӀаваллалца бо. Да дӀаваьлча даим хургья дега чов, дерзаргда хьона баьде сийрда хинна ков. Хам ца беш ма Ӏелахь, лораделахь сий, да дӀаволча дийнахьа кхехкаргда хьа цӀий. Иштта аьнна хетаяр аз даьна хетаяр. Дала дукха вахаволва хьо, хоза чулоацам болаш я, бакъда из, Дала маьрша боахаболба вай дай, ноаной, иштта цу даь лерхӀам ха а ховш, сий деш воӀ хилар из чӀоагӀа лоархӀаме да, хьо Дала маьрша лелаволва. ДӀахо малагӀа йиш я вайна дӀахо? ДӀахо йиш я аз. ТӀехьа хӀанз нана хетаяь, тӀаккха хӀанз аз дукхагӀа язъеш йола байташ, Марем, хӀанз сона гонахьа мел вола саг, цар болаш бола бала, иштта язъю аз тӀаккха, иштта цхьа вовзаш саг вар сона, ший нана кхелха, иштта сона уйла, нигат, сона кога-мотт оттаваь. Кога-мотт оттаваь. ДукхагӀа хӀанз аз язъеш йола байташ мишта я, Марем, е мел вахача сага хетаяь йоацаш, цхьа хуле, мишта да хьога, хӀара байт ешаш вола дешархо вий, цо цу байташка ше лохаргволаш, ше мо бола бала кхычарга а барг ховргдолаш санна, аттам хулий из. Цо ер ешаргья аз. ДӀа ма хецалахь, са кулг, ва нана, дӀа ма хецалахь, са са, мишта вахаргва хьох ваьнна, хьо ца хилча деце къа. ДӀа ма хецалахь, са пӀелгаш, цу чу а лел хьона къона цӀий. КӀаьдаш кулге йӀовхал йоацаш, отта ма елахь сона вий. Ва са нана, дега Ӏоткъам, венна дӀаваллалца хала никъ. Хьанна байтар хьайх сох кадам, хьанна дайтар ер цӀий дикъ. Дег тӀа зарба тохача санна, цу тӀа метар Ӏаьржа вар. Хьона гӀо де малайк хила хьамсара нана дац са кара. ДуӀашца хьо ехаш вайча, лургда сона Дала жоп. Цхьа хӀама хов сона, ва са нана, дуне дар Ӏа сона-м готта, аьнна, иштта хетаяь байт яр аз. Адам, бакъдар аьлча, даи нанеи лоархӀаме да, цунга хьежжа хоза хьона, хьо юххьанца дӀаволалуш, даьна-нанна хетаяь йийшар Ӏа, хӀаьта хьа Даьла къахетамца да-нана долаш ма дий, Дала ший могаш-маьрша лелаболба уж, берригаш а Дала могаш-маьрша лелаболба. ТӀаккха е мехкацара безам а, хӀанз тахан латташ йола къона зӀамсаг ма вий хьо, хана чухь мишта ба вай мохк, вай паччахьалкхе, е кхоана, е вахара никъ дӀабахьа безараш шо ма дий? Сай мехка са Ӏадувла ва са, иззал дукха безаш. Са иштта ший ха хургья хьона, ший ха хургья-кх, зиг воккхагӀа мел хул. ХӀаьта сай къаман чӀоагӀа дог, мишта, сай къаманца да-кх са даим да-кх хьо арахьа дӀавахача, дукхагӀа къаманца, къам долчахьа, мохк болчахьа тӀагӀерт-кх хьо, хӀана аьлча, мохк вай лар ца беча, цхьаккха мишта да вай мохк дукха безар керттера ма дий из. Мехках лаьца йийшаргьяр аз, Ӏа пурам лурий, Марем? Йийшал Ӏа. Хьайна бакъахьа хеттар. Сона чӀоагӀа лоархӀаме хет, шо мо кагийча наха ешаш йола, язъеш йола байташ хьана, тахан уйла мишта я шун. ХӀана аьлча, ер паччахьалкхе хьаяьча денз шоана ер паччахьалкхе бӀаргаяйнай, укхаза йолаш йола аьттув, паргӀато, деша моттиг еррига долаш да. Кийча долча хьалкхийна кхоане я шо. ТӀаккха шун уйла мишта я, чӀоагӀа лоархӀаме хет сона шун уйла мишта я ха. Дешаргья са, Марем. Дешал. Къаман Ӏадат, гӀулакх, эздел цӀаккха дохка вай йиш яц. Моаршал хатта веча хьоашал, из юхатоха бокъо яц. Вай Ӏадаташ лечкъа белча, бовсам ца гуш вагӀа йиш яц. Нагахьа санна воша да дайча, духьал отта мара кхы дарба дац. Вай даьша лаьтта леладаь хилча, кулг чолтаса латта йиш яц. Из хьогара дӀадаккха белча, духьал отта мара кхы рузкъа дац. Ахчах веза кита дӀайийгӀа, рузкъа да яхар пайдана дац. Нагахь вале цӀена гӀалгӀа, мохк безар мара кхы хьашт дац. Тархьар хайша тахка велча, вайчул сийлахь мохк хургбац. Из тархьар хьо дохка велча, къаман саг хьох хург ма вац. Со хьалкхийнав гӀалгӀай мехка, довзаш, дезаш Ӏадаташ. Уйла елахь сиха чехка, гӀалгӀай мехках хьай мишта ваш. Нагахь вале хьай къаман воӀ, хьай гӀалгӀай мохк лорабе. Нагахь яле хьай гӀалгӀай йоӀ, цун сий лакха оттаде. Аьнна, иштта язъяь яр са байт. Дала дукха вахаволва хьо. Тахан латташ йола хан чухь вахара никъ юстара воацаш, хьай мехкаца болаш болга гуш да Ӏа йийша йола стихотворени гӀолла. ТӀаккха из чӀоагӀа лоархӀаме да. Дала маьрша лелаволва хьо. ТӀаккха аз йийшача сага язъяь аз аьларий Ӏа, из язъяь йола байт тхьовра, 10-гӀча классе вагӀача хана. ТӀаккха мишта тӀаийцар из цо? Дешархоша кӀезига иштта никъ хьабийларий хьона цар? Майра ваьккхарий хьо цар цу хана? Ваьккхар цу хана, аз хьога ма аллара, цу хана сай начӀал, сай дайна доацарга, цхьа иштта майрал чудерхар сона сай из дӀахо, дӀахо сай из никъ харжаш йолаш волга. Бакъда аьлча, белгало яр, хьай хетаяь байт цхьа белгало ма хетий хьона, иштта белгалваккха мегаргволаш саг вар из, дика хьехархо ва, Малсанаькъан Мухьмад, хьона хеза хургвий хац сона. Шоана хьех. Юртара, хӀа, наиб волаш вар из. Дика саг ва. Хезал. Къона зӀамсаг ва из. Ва дера, къона зӀамсаг ва из. Цун хетаяь байт яр из. Маьрша лелаволва из, хьо из дагавеха, язъяь. ХӀана аьлча, саг ха дӀаяхачул тӀехьагӀа, дӀа къона волаш, зӀамига волаш дукха кхетамаш ду из. КӀезига ха дӀаяхача, вахара никъ дӀаболабалча, воккха бола никъ бий, из хьатӀаийцача, тӀаккха дагаух из. Бакъда. Иштта дий из? Да, да. ТӀаккха деша вагӀаш хӀанз, лорий дешар хьо деша вагӀаш. Цига нийсденна дий хьа язъе езаш, еша езаш, цхьаккха дакъа лаца дезаш мероприятеш? Иштта мероприяти хӀама хулацар тхо деша дагӀаш. ХӀаьта мукъа хулацар тхо, я? Иштта дешара, дукхагӀа дешара цхьа тӀатаӀе, иштта болх моттиг хулар тхо. ТӀаккха, бакъда аьлча, сай язъяь байт иштта хьалтӀехьадайра аз тхоай деша дагӀаш. Аз дагайоагӀаргьяц сона из язъяь. Цига хьалтӀехьа. ХьалтӀехьадайра аз. Иштта хилар са из моттиг. ХӀанз, тахан къахьегаш, из тхьовра Ӏа доадаь долаш дола, къона волаш доадаь тетрадь, из дага ма доалий сона. ХӀанз доа ца деш, телефон чу аьнна хьона, юта ца юташ, язъяь Ӏояхка, мишта къахьегаш ва хьо, фу деш ва хьо цу хьакъехьа? ХӀанз, каст Дала аьннадале, сборник «Архец» аьнна къахьегаш ва со. Из дика да. Телефон тӀара каьхата тӀа язъяь санна мишта хул хьа из, дӀа язъяьр Ӏодале, дус ма дусий хьа. Цудухьа Дала аьннадале, каст дукха ца гуш, сборник къахьегаш ва со, из арадаьд долаш, дукхагӀа байташ я цу тӀа, байташ хургйолаш. Иштта наьна хетаяь, зӀамига волча хана бера ха ювцаш хетаяь, иштта безамах хетаяь. Из дика да, цхьаькхаза, Дала аьннадале, укхаза вай вӀашагӀкхетаргда из хьа книжка арадалча. Дала аьннадале. Дугенаькъан Мухьмада из дош денна, ший аьннар кхоачашдаь, иштта цхьаькхаза вӀашагӀкхийтта оаха передача, тӀаккха хьогара хӀанз дош даккха йоалл со. Дала аьннадале, вӀашагӀкхетаргда кхой. Дика да, Адам. ХӀанз байташ ма йий Ӏа дукха язъеш? Е, дукхагӀа байташ. ТӀаккха валла уйла хиннай хьа цхьа дувцар, е хьона хинна долаш дола хӀама, е тахан латташ долаш дола хьалчара хьона вахар язъяь, иштта уйла хиннай хьа язъяь? Пхи-ялх роман да са язъяь. Иштта зӀамига доккха доацаш романаш да са язъяь. Язъяь? Язъяь. Иштта Ӏа дувцаш, доккха дац уж, иштта, дувцараш да уж, дувцараш, роман дувцар да-кх из, иштта доккха доацаш. Из дукха я аз тӀехьарча хана кхы язъеш, язъяьр аьнна Ӏодувлаш, кхы вӀаштӀехьа ца доагӀаш, иштта, Чулоацам хьан хетта, сен хетта? Вахаре хетта я-кх уж, безам бале, роман оал-кх вай цох. Хиннаш дола хӀама дий, цох иштта цӀераш хийца-хийца ма язъяй вай дукхагӀа. Да, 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 бакъда. Иштта язъяь я-кх са уж. ТӀаккха хӀанз из Ӏа язъеча хана из цӀи харжа еза, тӀаккха хинна долаш дола хӀама дагадехар Ӏаттал йиш мичай? Йиш яц дера. ТӀаккха дага ма воалий хьо? Воал дера. Бакъда. Исрапилца воал хьо дагавоалий? Е кхы а саг ва хьа дагавала? Иштта Фатима я вай укхаза корреспондент йолаш я мотт, цо новкъостал даьд, цун Исрапила новкъостал деш, иштта болх моттиг еш, дукха Ӏоязъеш, гӀалаташца болх беш, иштта болх баьб аз цига. Дукха язъеш дола уж дешаш сай язъеш, иштта болх моттиг яц. Тхьовра ма аьларий Ӏа, юххьанца тха цӀагӀа даим бувцаш гӀалгӀай мотт ба. ТӀаккха из ма дий чӀоагӀа керте да из, лоархӀаме керте. ДӀахо малагӀа байт ешаргья вай? Берха ювцаш. Берха. ЧӀоагӀа сона дагайоалаш тема я из, хӀана аьлча хьалха хинна йола вай берхай, хӀанз тӀехьа тӀайоагӀаш йола, берха, тӀехьенна башхало йолаш. Башхало йолаш да сога хаьттача. ТӀаккха зӀамига волча хана цӀагӀа Ӏуйранна араваьлча, сарахьа мара кхы цӀенах кхета дага мишта доагӀар. Цудухьа из дукхагӀа из дувцаш, берха ханах яц ешаргьяр аз, Марем, пурам ури. Геттара дика хургья. ВӀаший малагӀа башхало я, малагӀа бувзам ба ха йиш йолаш я, хай, таханарий, селхан хьахиннарий ха. Бакъда кхы. Кхы дукха ха яц из дӀаийлача. ДӀаийлача дукха ха яц, хӀаьта нах хувца воагӀа вай. Бакъда. Маьрша яр хьо хьалхара зама, наьха шоайла яцар хьах. Хьаьша веча гӀад а дахе, даим серда латтар цӀагӀа. Мерза шекар кадаш дилле, сагӀийна телар лоалахошка хьож. ХӀанз-м сиха ниӀ а къайле, цӀагӀа боацаш санна ховш. МоллагӀа цхьан коа таьзет эттача, Ӏуррехьа уллув оттар юрт. Вежарашта цӀур юкъе беллар, уж санна вагӀац лаьца корта. Ламаз кӀувсат даьда Сулхьажа, хьалха санна дац вайна гуш, дӀаяхай уж хоза ханаш, дега йоккха гӀайгӀа луш. Хувца деннад наьха дегаш, хувца еннай хӀанзара ха, хьалха санна яц уйлаш, хьалха санна доахац са. Иштта хетта, дег чура болаш бола бувца-бувцаш. Ӏайха зувр да-кх Ӏа? Зувр, Ӏайха зийнар. Адам, хӀана хувцаеннай уж ханаш? Малав бехке? Сона нах ба аьнна хет бехке бар. ХӀана аьлча, эггара хьалха бехке. Вай да-кх бехке воаш. Бехке воаш вай, цу телефоно хӀалакдаьд вай, зилерг оал-кх вай цох. Цар хӀалакдаьд, тӀаккха вай ва, мишта оал цох, хьоашал хӀуц вай хьалха санна дац-кх из. Хийра даьннад. Хийра даьннад-кх вай, лоацца аьлча, хийра даьннад чӀоагӀа. Хийра даьннад вай, хӀана аьлча, дӀа а техе телефон, фу деш да аьлча, кхоачам хет. Кхоачам болаш хет. Хьалха лоамара ваьле, укхазахьа а воагӀар, укхазара ваьле, лоам водар. Хоза ханаш яр, бакъдар аьлча. Сона иштта кхы воккха къаьна веце, хӀаьта цхьацца йола ханаш дагайоагӀа сона. ЗӀамига волча хана герга мехка гӀоркх нанас, из мехка араваьле, из юха хьачуве, хӀа. ВӀашка йилле, хоза, тӀаккха етта шурах деш да. Ольгаш а къаьстта хоза ма хургья уж. Иштта из ха дага а вувцаш, иштта язъяь. Кхы цхьаькха байт я са, Ӏа пурам ури, Марем, йиш. Валел ва Ӏилг араваьле, из вай антенна кхоастабел. Цхьабарт хьа а баь, гул а дале, цу вай беша оасар дел. Даьци вовза дахийта ара, дош во харцахьа лелар дац. Юха дайта хинна вахар, хӀанз-м вайна могар дац. Лоалахо хулар даим уллув, таьзет эттача хьоалчагӀ деча, цхьавола чов йича къургаш дора, хӀанз-м сиха йоала кӀеч. Нилха хозар во хатараш, атта кхоссацар цар топ. Цхьа кӀезига во дош цар аьлча, йоагӀацар царна хӀанз санна чоп. Дика дар вай оасараш деш, ара антенна кхестабеча хана, шоайла дег чура безаш лоархӀаш, къоаста ца беш къона къаьна. Из дег чура бала дага а боалаш язъяь байт я из. Бакъда, ханаш кӀезига ницкъало хала йолча хана, шелли вӀаший барт дикагӀа боагӀа. БоагӀа, боагӀа. Аттача ваьлча, ший-ший вар никъ лаха, аттагӀа бар лаха. АттагӀа, аттагӀа вар, аттагӀа, аттагӀа хилча, кхы аттагӀа ваха гӀерташ хургда. Адам, хӀанз хьога хаьттача, тахан хьо къона зӀамсаг ва. Кхоана хьай фусам йолаш хьо ваха Ӏохайча, хьай вӀаштӀехьа доаллача тайпара Ӏа нийсде йиш йий хӀама? Сога хаьттача, Марем, хӀара саго ший хӀама нийсдича, деррига дӀанийсдергда санна хет сона. ХӀана аьлча, моттигера хьавола гӀулакх, эздел, яхь, сий, из вай вордарга хьежжа дӀахо вай мохк а, вай къам а нийсдергда аьнна хет сона. ХӀана аьлча, керттера ма дий уж, уж мо хӀамаш. Шийгара дӀаволале веза. Шийгара дӀаволале веза аьнна хет сона, воагӀачунга, водачунга гӀалаташ ца лехаш, хӀана аьлча, ший цӀагӀара дар ца гуш, арахьа дар зувш хул цхьабараш. Иштта шийгара дӀаволале веза аьнна хет сона, Марем. Бакъда, Адам, нийслу хьо, хӀанз хьо мо ва къонача зӀамсага иштта уйла хилар чӀоагӀа лоархӀаме да, хӀана аьлча вай кхоане е паччахьалкхе вахара никъ тоабеш, дӀахо хьона дӀа-хьа езар шо да, тӀехьа тӀадоагӀаш дола къона, кегий нах, мехкарий. ТӀаккха хӀанз къаьстта укх передача гӀолла дукха хьона хьабаьхка укхаза дакъа лаьца шо мо къона кегий нах чӀоагӀа дега гӀоз хиннай сона, Дала ший аьттув боаккхалба шун, иштта дӀадаха. Юха ца узалуш, юха ца доалаш, Дала хӀара сага начӀал денна хьагуш даккха дезаш ва из. Хьагуш даккха деза, бакъда. ТӀаккха дӀадаха шун Дала аьттув боаккхалба. ХӀаьта къаьстта кхы йиш ба хетар сона, Ӏайха белгалъяьккха кхы яле нагахьа санна. Вайна еша лаьрхӀа а вай. Ешаргья дера, да, вайна дера. Безамах хета ешаргья аз, иштта къаьстта цхьан сагага хетаяь йоацаш, гуш аз мел алар, Ӏалам, дукха хӀама хьайна бӀаргагургдар, Ӏа ма язъяь, цудухьа безамах хета ешаргья аз. МалагӀа безам ба ховргда-кх ладийгӀа. Цу беттага Ӏа лекхавахь, Ӏаьржа бӀаргаш хьай, хьо еча ше лепарг болаш, цо сога чӀоагӀо яьй. Бехк-м бац цунна седкъа байча, сийрда берг ба из, даим бус лепаш хилча, хьо да-кх седкъа зиз. Лекхавахь, Ӏа кӀорда ца деш, Ӏаьржа бӀаргаш хьай, къона дог хьа доха ца де, дегаца чӀоагӀо яьй. Седкъий гонахьа цунца хилча, хургбац из-м хоза, цунах тарра хьо ца хилча, вахалургвац гӀоз. Иштта. Дала дукха вахаволва, хоза чулоацам болаш. Бакъдар аьлча, сай байташ дагахьа байт хац сона, бакъда сай дешаш цхьаннахьа дайча, е цхьан оалаш дайча, сразу мишта довз. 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 Дагахьа ца хой, хӀаьта хьахезача, хьай долга хов. Ховш хов. Адам, тӀаккха хӀанз Ӏа язъеча хана, малагӀча хана чухь язъю Ӏа? Мичча хана дагадехача язъю Ӏа? Е балха тӀехьа нийслу хьона, е берригаш дӀа юстара баьннача хана да, мишта хо? Иштта, Марем, белгалъяьккха, иштта ха йоацаш, бакъдар аьлча, сатийна моттиг хиларий сона атта хов язъеш. Сатийна ца ховш, сай сатем дукха безаш ва со, сатийна хилар дукхагӀа гӀарал, гӀар дукха вовзаш вац со. Сатийна хилар хоза хет сона тӀаккха. Сатийна волча хьажа Ӏайха гӀар ма чу а? Сатийна хилар ца, иштта сатемо ойлаш, хьадагайихте иштта язъеш, Ӏа язъю-кх аз. Дукха ха йовз са хӀанз язъеча. ТӀаккха хӀаьта юха хьожа-хьожа иштта тӀатетташ дешаш иштта хилча мишта хургья аьлча, хозагӀа йовзаш беса из наха дӀабӀаргайта, из ешаргья йовзаш, иштта болх моттиг лелаю аз. Сихало са диа, сабаро лоам баьккха баьхар мара. ТӀаккха хӀанз Ӏа йиш, Ӏа язъяь, хӀанз эггара хьалхара уйла хьачуяр хьона ерий, Ӏа язъяь дӀаюстара яьккхар, юха тӀехьа тӀаваха йийшача хувца дезаш хӀама хулий? Хул дера. Хул, мо дош хул из, харцахьа кхетта, массанара уйла цхьатарра мишта я вай. Цудухьа хувца-хувцаш, цунца болх беш, дешаш хувцаш, гӀалаташ хилча цхьаннахьа тоаеш. Тоаеш хул дукхагӀа, иштта. Бакъда из, нийсъяь Ӏа, хӀана аьлча, цхьайола уйла хьа кертача ах йиса-йиса, ах ӀотӀайийла хилац. Бакъда, да, да. Дала дукха вахаволва хьо, Адам. Дала ший аьттув боаккхалба хьа. Е вахара никъ хьай иштта хоза зӀамига къона зӀамсаг ва хьо, дийша-дийша, хоза балха тӀа волаш, кхолламца безам болаш, вайнаьха мотт ховш, хьо иштта хилар вай къама йоккха дегӀозле я из. Хьо мо бола кегий нах Дала эшам болба къама. ХӀанз тӀеххьара вай ерзаеш передача. Хьо мо къона яздеш бола кегийча нахага фу аргдар Ӏа? Нагахьа санна ер ешаргьяр-кх аз аьнна, хьа еш лаьрхӀа яле, байт а еш. Иштта хетаяь байт яц, Марем, ну, амма бакъда цхьа ши дош аргда аз. Иштта воккха веце, е наха хьехар де, е ма де ала, хӀаьта саго дикадар дича кхоадавода со. ТӀаккха цун эшаш дар цо кхоачашдича кхоадавода со. ТӀаккха тӀехьа тӀайоагӀаш йола вай тӀехьенга аргдар аз. Къаьстта да-нана да-кх дукхагӀа йоаккхаш йола хана. Цу дас-нанас ший бера хьалхадоаккхаш, зӀамига волча денз цо хьалхадахар из гӀалгӀай мотт. Из мел вайна эшаш ба. Масала, висараш ховш, один, два, три ца оалаш, цаӀ, шиъ, кхоъ я хьона оалаш. Иштта вай дӀахьалха ца даьхача, хургда мишта да из тӀаккха. Цхьан бетта бесаш Ӏомадолда цо, цхьан бетта бетташ Ӏомадолда цо. Иштта Ӏомадеш, ер укх меттацара безам мел чӀоагӀа вайна эшаш ба. ХӀана аьлча, мотт ца хилча, къам хургдац ма оалий. Бакъда. ДӀахо эздел, эхь, гӀулакх мел чӀоагӀа эшаш да. ТӀаккха мишта оал из, вай гӀалгӀай кист-кх, эздийча сага тӀа, саг гали а хостов ма оалий. Цудухьа из эздел, из яхь, из вайна эшаш дерга кхетадеш, иштта хьехар де деза аьнна хет сона тӀаккха. Ма аллара, тӀехьа тӀабоагӀаш бола йоазонхой, зӀамига кегий йоазонхой, шоай начӀал, Дала денна начӀал ма дий из, вай фуннагӀа дувце, из начӀал шоай совдоаккхаргдолаш, дукхагӀа цу белха, цу болх бар, мишта оал цох, цу кхолламца болх бар, иштта болх бе беза аьнна хет сона, къахьегаш. Бакъда. Дала дукха вахаволва хьо, нийсволва хьо. Ӏа яхар нийса да, хьай балха тӀехьа Дала ший аьттув болба. Дала раьза хилва шоана. Укхаза со хьавехара, укхаза теркам барах, хӀана аьлча, кхувш воагӀаш вола йоазонхочун чӀоагӀа керттера да, иштта шийх теркалвар, зувар. Из болх, Ӏа беш бола болх, Ӏа хьегаш дола къа наха эшилга, эшилга дӀахайча, дукхагӀа къахьега дог, дукхагӀа дагадоагӀаш хул-кх хьона из язъе дукхагӀа. Дала раьза хилва из вехара, Марем. Маьрша. Дала аьттув боаккхалба. Маьрша. Дала дукха вахаволва хьо, Дала аьттув боаккхалба. ХӀаьта вай цхьаькхаза, Ӏа ма аллара, дош хӀама даьккхадий аз, кинашка арадаьлча, юха вӀашагӀкхетий. Дукха ца гуш гу-кх вай, Дала аьнна дале. Дала аьнна дале. Хьамсара мехкахой, иштта яр тха таханара «Вахари кхоллами» яха передача. Аз цхьаькхаза белгалдоаккх, укх передаче дакъа лаьцар вар ТӀоашхой Микаила Адам. Маьрша дахалда шо.